Það er Stefán, tap fyrir Norðmönnum dag í hörkuleik. Hvað var það sem skildi liðina í dag? Já, bara leikurinn fór ekki eins og við lögðum upp með. Við vissum að vera snöggir tilbaka og ætluðum að stila aftur og vera mættir og lúka þessu hræðaflöf. Þeir fengu allt og mörg hræðaflöf og fengu allt og mikið að við vildum mörgum. Ætluðum að láta að við náðum að stoppa hotnamenn í sóknu allavega. Við erum góða hotnamenn og þeir fengu ekki mikið boltan. En við lentum í handræði með skýtnar í það. Við fórum og ölluðum með leitt og tvö. Eru nómur með sterkara líðið við? Sterkara... Þeir eru með sterkt líði. En það er bara klart að ef við ætlum að vinna svona leikið þá þurfum við að vera með bara geðið ekki 100%. Og mér varst við ekki vera 100% í þetta. Verður hún til staðaramda tjekkunum í næsta leik? Já, ég held að menn sé alveg klárir í að gefa allt í það og kannski ég það möguleika til að ná þessu sæti á HM sem að ef við ætlum okkur að gera.